Mwanchu mulikira bono tobeka byanse moto mulikira lyagendrete gokorekana borokigwa kurase skuru yo boroso ya Nyakohore kutoka se wodi ya Kigogi bunge lya bono ya Kitutu Chache North Nyamira County ya Kisii igwari no mogokoli tukole aromaga yoko bwato kuri bitambo ya bochenu kurase kyombe kya Honorable Joshua Nyarechi Foundation ase bunge ya Kitutu Chache ase bono abwatani bekime kwate biruna ine nchire mo yoko nyara gosiro mwana manyarokane naso konyara gwikirania mangana arengete chisemi na bondike kyombe kyo kyabereke gosira abantu naso bagachuwe chimbo muno mulikito dipona sanya gutumanya Enchere ya mojogo kinia na gosemyo mwana munyaroka no komo achinka kichingororo asogo tukuterare bitango byabere bikomogocha asa masomo obochenu ngati yebinto ekeombe kya Honorable Joshua Nyarechi Foundation kiabeire kegosira asoko ena na ebitamba byobochenu asogosira chifamilia ao chirijitali kwenyara boikeranu. Team Joshua Foundation foundation go support omwana uriole ase family vulnerable litukolia lero tuagokire skuru ya to welcome ribuya tuachire tuaira abana Chinyaruka Santal Towels gukwana imeyo skuru yoboroso ya Nyakora Primary nigolera bakoreta aro ya bene aso obokonyi gochia saba orokigwa abo barorekana no mogoko oywe banyara gochengera litukolia lero. Nambia Joshua Nyarechi Foundation kwa sema ni asante kwa kutusaidia sodo. Tatizo tunakumbana nazo. Tusipokuwa na sodo tunakaa nyumbani kwa masiku 3 ndio tukuje shule, tunasumbuka sana. I appreciate Joshua Nyarechi Foundation for giving us parts. I tell him to keep helping other students. Thank you. Naboigo aborokiwali baiboire no borema yani people living with disability nigo banyara koinyorwa asoko nyorobo konyi bwabene obwe boranyara ko basegeta kogenderera asa masomo abo na tuaire abana bali babwato borema ebikoroto na baro bache batachire bona siri tukuria lero abana b'Chinyaruka kambanyara Santal Towels chiko bakonya na baro at least asa masomo abo babe bagosuka mutwe gati yaywe mbanyara kurwa endagera buna omochere amo na mafuta kuchia se skuru yubono abali mbanyara kokokero murobelyo yo iganyarire gochakiwa no Mosamaria omuya asoko basira anene mono abana bali bakurwa chifamily chianse batali kwenyara. Tunawashukuru leo kwa kufika hapa shuleni Nyakora kwa kusaidia wanafunzi. Tunamshukuru yu Joshua Nyarechi mwenye amekumbuka watoto wa Nyakora kuwasaidia. Tunaomba msaidie wengine pia mfanye mazuri, Mungu atawasaidia. We are appreciating Joshua Nyarechi for the support he has given to our school, giving our girls sanitary towels, rice, shoes for the disabled, and cooking oil. That big heart that Joshua has shown to this school. Komenta nayo mbasa serikali koligereria uchumi yense ya Kenya na gokeya amagori yebitamba byobochenu eri abaiboli bali bamenyete obogima bwanse banyare goikeria. Serikali singe uchumi itogerembe na mapato y'abaiboli abange galense ebitamba ibi abana Chinyaruka binyare goturumbo kiguri libe ligori omuiboli olense pyo konyara kwa ikolense aranyare konyora. You find that they cannot afford even putting food on the table. So to buy sanitary towels for the girls is a big challenge. And because of that, the child misses classes. We thank the Joshua Foundation for assisting our children, our girls. Now our girls will be still in school always, and this one will help in improving the performance of the school. Kuripoti likitaseni kia Ndizi TV korua se ward ya Kigogi Kitutu Chache North Constituency imeye county ya Kisii ilitalia Ndipon Asanya.